Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, пазох изері чоғым, пазох хакас тілі, амды тема мындағ. Хакас поэттері хакас тілінеңер ниме пасханнар паза сын чуртас чоллахтары. Пурнада хығыр пирем мин кибелістерні, я, прай поэттерні мин хығырбаспын, че кӧрімніг кізілерін, оларның хай иң артыхтарын тіпче, я. Михаил Еремеевич Кильчичаков, я, аны кӧбізі пілче, школада ӱгренчелер, «Тӧреен тілім». Кибеліс андағ пар. Мин аны хығыр пирерге сағынчам. Хайди ол сынында пар. Тӧреен тілім. Хай піреелері хуптанчалар, хайдағ тың уян чоох тіл пістің, хынған тағысты сӧлеп алар сӧстер таап полбин илепчезің. Ол аринҷі таймас ағастар, чоохтанарға даа азыныстығ. Иптіг сырайны ардатчатхан ағырығға тӧӧй кирек чоохтар. Той палғастығ кірліг оймахтар, арығ суғларны кірлетчеткен, ол оймах соңнығ тастығ чоллар чорыхчыл атты сӱрніктірген. Пасха даа ниме тиңнестірер, чоғым сағысха чир кірбинче. Саңай даа мині салчых тізіннер, че обал пірдее чӱреем чатпинча. Минің сағызымда тӧреен тіл талайзар ахчатхан чап-чарых суғ. Син аны хаҷан даа чахсы піл. Талайзар аххан чап-чарых суғ салғағын тыңнап халбин хоғ. Ханҷа ла пар аймах ағастар тӧреен тілде прай адалчалар. Нинҷе ле пар аңнар, хустар ідӧк тооза солалчалар. Іҷе сӱдін сорбаан палалар ӧкіс пас парып кӱр ӧс полбас. Постың тілін пілбеен улустар чон кибірін чирде піл полбас. 40 чазымны алти пазып, тӧреен тіліме хомзынмадым. Тӧреен тіліме кӧп таянып, пасха тіллернең мин таныстым. Кізідең полар аң-хустар даа ӱннер алызып танысчалар. Аннаңар хас-хаҷанға даа пос тілінең чир уятпаңар. Ікі хулахнаң тыңнааны сарс хулахтаң артых полар. Ікі аймах тілні пілгені чуртас пілерге ой полар. Мындағ декларация парча, я, мин пурусынчам, хығырчам, я, кӧрбин, чоохтанминчам, я, анзының ӱчӱн пурусынчам. Че сағам пу полды Михаил Еремеевичтің кибелізі, я, хакас тілінеңер. Амды, ам аның соонаң изері хығыр пирерге сағынчам паза пір поэтті, сірер аны пілчезер идӧк, я, Валерий Майнашев, я. Валерий Майнашевті идӧк прай чирде чоохтапчалар, я, пос тілінеңер, я, мин мында пурун тастаңар прай сигілер, мин істезігліг тоғыс иткен полғам, аннаңар там ӱнетін сигін полғам піди. Валерий Майнашевтің кибелізі хайди ол пасча хакас кибелізінеңер, я. Мында Михаил Еремеевичтің піди кӧмес-кӧмес сыртиҷах ла оңнағлығарах чоғыс полза, хакас кибелізінің анда ӱн сағызы хайдағ Михаил Еремеевич хомзынча, ол хайдағ-да кізее нандырған чіли чоохтанған полар. А хакас тілін, ну, ниме ӱгренерге кирек, аның «Я тебя люблю» хакасның чоғыл, анда чоохтанған, я. Мин сағынчам, ол калькасынаң чоохтаза, ол мин сағынчам, ол хакас тілінде андағ сӧстер мин сағынғанда чох полған тіп сағынчам. Я. Ол калька, орыстың кальказы. Михаил Еремеевич аннаңар даа пасчатпас пу кибелісті чізе, кемге толдыра. Амды, кӧріңер, Михаил Еремеевич мында чоохтап кӧрерге сағынча хакас тілінің оңдайын, я, кізі пілбезе хакас тілін, я, ол, ну, пір чоллахтығ ниме, хакас тілін пілзе, ол артых ниме, ол піліске тартча, я. Тілні пілерге кирек, ол мында піди кізі сағызын устап кӧрче, я. Ӱгренерге кирек, аны хуғарға кирек, я. Хакас тілінең кӧп ниме адалча. Хайди Майнашев пасча, Валерий Майнашев. Аның пасха чоохтаныс. Эпиграф, я. Тӧреен тілім таңда чох пол парза, мин пӱӱн ӧл парарға тимдебін. Расул Гамзатовтың эпиграфын ал полған мында, я. Расул Гамзатов. Хайди Майнашев пасча. Сус пир, ағаң, толдыра айранны. Алай мин хакас нимеспін ме? Ундубысхам ма мин пос тілімні, ниме чарабаан чӱлме? Алай ыстығ ағас ибҷекте хакас чирінде тӧребеем ме? Пос иткен пизігімнің ӱстӱнде хакас пас ипчі кӧглебеем ме? Алай ағаларыбыстың ханы минде тамчых таа халбаан ма? Кӧгліг тойда, ай, тидір районым, мин дее ырлабох полбаспын ма? Алай Асхыс туғ, Нин суғ, Ағбан хакастарның суғлары нимес пе? Ахпас тасхыллар сахчах харлаған хакас Адан аттығ нимес пе? Тӧреен тілін ундаан кізі саңай кізі нимес, ол садынған. Ол аалдағы кирі іҷезін городта кӧмес чуртап ундаан. Іди хаҷан полза чуртазым даа, арса мағаа даа килізер. Анда даа айабаңар мині хаҷан даа, тас урған чӱзіме тӱкӱріңер. Вот кӧріңер, Майнашев мында уже чӱрегіне алып, я, позын, мин хакас тілін ундупсым, меге тӱкӱріңер, вот, я, чӱй тіл кізі, я. Мин аны ундупсхан ползам, я, тӧліме читірбезім, я, ол сағысты. Тӱкӱріңер мағаа. Ол Майнашевтің, мин санапчам, матлама, мындағ экспрессивный тіпчелер орыстап, я, чӱрексістіг, я, кізі ханын хазыртхан оңдай. Ол Майнашев, я. Амды кӧрістер Сала чииттерні. Сала чииттерні, я, пістің сала чииттер кемнер парчалар? Ну, пілдістіг, пістің пір андағ кибеліс, иирдегі хоостар Фёдор Тахтобин паза Геннадий Кичеев, я. Хығыр пирем Фёдор Тахтобиннің кибелізін, пос тілінеңер адалча. Піди. Мин ме хакас ипчі оолғы нимеспін. Мағаа ба іҷем айастығ нимес. Ікӧлең парсах чоохтасхан тілібіс, кӧрзем, чідерге чидібіскен, пурун тастаң, мында телефон сығдырчалар. Че пос тілі чохта чоғыл ол чон. Пілерге піске анзын сидік нимес, че кӧбізінің ағаа кирек халбас, ачығда аны сағынып одырчам. Хай піреезі алып хакас газетін, хығырбин даа песте одынар, уғаа чочып кӧрчем кӧйезін. Арса от чіли пос тілім ус парар. Я, кӧріңер, Фёдор Тахтобиннің мында хайдағ оңнағ. Ол кӧрче, хакас газетазын одынчалар, я. И ол образ, ол хоос омай, я, халған, газетаның, вот, тіл чіт пар, идӧк чаан чіли. Ӱртепсілер, и тіл чоғыл, я. Мында ол наа хайдағ-да, ну, пу образ пастыра Фёдор Тахтобин аны чоохтап кӧрерге сағынча. Че сірер кӧрчезер, мында Майнашевтің мотивтері. Я. Алай мин хакас нимеспін бе, я. И кем идӧк пасти Фёдор. Мин ме хакас ипчі оолғы нимеспін, я. Олар, пілдістіг, кӧгізчелер Майнашевтің стилистиказына, я. Че Фёдор Тахтобиннің пір газета омазы хайди-да піди тіл кӧпіріне ол, андағ чӧрченс, я. Анзынаңар чоохтапчам. Амды Геннадий Кичеев. Геннадий Кичеев, мин ӱнетін, ну, ниме, интернетте таап алғам, ол кибелізі 2001 чылда сыххан, 20 июльда «Хакас чирі» газетада. Кӧріңер, хайди пасча Кичеев, тӧреен тілімнеңер идӧк, я. Чиит оол-хыстарны исчетсем ноға, айас кӱн пілдірче пулуттығ. Тіпчелер, пістің тіл чазығ уғаа, чоохтанарға даа уйатстығ. Чох, ол чирібіс осхас сіліг, пурунғыдаң алча тамырларын. Нымзах кӱн сузы осхас ӧттіг, кӧлҷе кӧглепче сарыннарын. Пабам чуртында тӱгдір адай даа хакас тілімні чахсы пілче. Пістің чирде тӧреен хазыңыс таа піске таныс кӧгнең кӧглепче. Сынап мин ундут салзам тілімні, тӧӧ істінзер паза парбаспын. Ах тасхыл пастығ паба-іҷемнің хара хараан хайди кӧрербін? Сынап ундут салзам пос тілімні, позымны хакасха санабаспын. Кӧк порча осхас хакас чирімні паза тӧреен чирім тібеспін. Геннадий Кичеевтің кибелістерін алза, ну, сірер сизінчезер, я, Геннадий Кичеев хубыр полған Михаил Еремеевичтің идеяларын, я, ну, хакаснаң адирға чарир, я. И Майнашевтің, алай мин хакас нимеспін, я. Ну, ибзер парзам, вот, мині сырыма тӱкӱріңер тіпче Валерий Майнашев, а Геннадий Кичеев че, мин ибзер, тӱзер парбаспын ӱе тіп, я. Мотивтері тӧӧй. Я, че ам, мин ол киректерді кӧріп, я. Хайди-да пос оңдайынҷа, ам, пазох иди тирім. Вот мин сибдей ниме, ундут салзам хакас тілін, тӱкӱріңер меге сырыма. Ну, аны уже Майнашев чоохтапчатхан. Алай чоохтим, кем чіли, Ну, чарир, наверное, Михаил чіли, я, хакас тілінде прай ниме пар, я, ну, кізіні, орыстап чоохтаза, уговаривать поларға. Чӧптирге хакас тілін, я. Ол киректі сағынып, мин піди пас салғам. Мындағ кибелісчем тізе, я, Илбек чазы, Великая степь, мында идӧк тӧреен тілімнеңер. Ну, ол теманы прайзы пас салар тӧреен тілінеңер кибелістер. Ол тадарлар ла нимес. Эй, мин дее тӧреен тілімнеңер, хайди мин пасчам. Амға теере тӧреен тіл пізін пір поэт тее ниме сизінгелек. Нимедір ол тӧреен тӱрк тілін пір орыс та чағын кіргелек. Илбек чоным, син кӧрібіс ибіре, Европа ізіңнің иркінінде, от ізеннің кибірі орыс чонынға кӱлӱк ізенінде. Кӱн хончадыр Москвада амды, усхунчадыр тізең Илбек чазыда. Іскеркі, кидеркі чарғы, орыс чонын ол, кӧріңер, пазынған. Іскеркі хуяғы ам тӱрктір, тадар чоным, сірерде сурығ тӱбі, нандыр пиріп, азынып, хурайтып тастаңар іліг. Харах алныбыста іскеркі, кӱн сығызы, хайланы тӧреен тіл, тадар тіл піске сол хылызы, славянни хоза пос хылыныс. Тӱрктер, ікі тіліг чоным, хайзын даа чідірбеңер пірдее, тӱрктеп іскеркізер чолым, славяннап кидеркі піске. Мында мин пу кӱстенгем тастыхти парыбызарға пу Михаил Еремеевичтің кибірінең, Майнаштың кибірінең, я, чоохтап кӧрерге, пістің пір ле тіл нимес тӧреен тіл, пістің ікі тіл. Вот ол идея. Тадар тілі, орыс тілі, ол тӧреен тіллер. Ол піс ӧскебіс ол ікі ситуацияда, ол глобализация вообще, я. Тіпсек, орыс тілі пістің тӧреен тіл нимес, но ол чӱй сағыс, ол чӱй чоох. Орыс тілі ол пістің тӧреен тілібіс. Піс анаң чуртапчабыс, анаң хайынчабыс, хомсынчабыс, сӧклесчебіс, пайархапчабыс, улуғласчабыс ікі тілнең, хакас тілнең, орыс тілнең. Оларның статустары поларға кирек, я. Хайда піс орыстапчабыс, хайда тадарлапчабыс, хайзында орта тузаланып, я. Ол сағыс полған минің. Ол пӱӱнгі наа ситуация, глобализация тіпчебіс, ну, глобализация условно наа ситуация орыстап чоохтаза, я. И мындағ. Аннаңар хакас тілінің оңдайы, ол іскеркі оңдай, ол восток орыстап чоохтаза, я. Орыс тілі ол запад. Ол ікі цивилизация, ікі килкім цивилизация оңнағлары. Мин аны кӱстенгем чоохтап кӧрерге ол идеяны. Че кирек паза, мин анаң андар нименең чоохтирға сағынчам. Минің дее хакас поэттер хакас тілінеңер паза пасханнар, я, паза чуртас чолахтары. Кӧріңер, Михаил Еремеевич пас салған «Чӱрексен» хакас тілінеңер. Ол изі чох, конечно, пілістіг полған, я. Ниме, изі чох полған ол кізіге. Че кӧріңер, Михаил Еремеевичтің тӧлі хакас тілін читір салған, ну, чоғыл, я, хакас тілі тӧл чоғыл анда. Ал постар Геннадий Кичеевті, хакас тілі тӧлі чоғыл, хакас тілін чоохтанминчалар. Валерий Майнашевті, ну, ол позы хакас тіліне палазын кӧніктірерге маңнанмаан, тіпче, я. Фёдор Тахтобиннің тӧлі пілче бе, пілбинче, мин пілбинчем. Я, минің тӧлім кем-де пілче, кем-де уйанарах пілче. Пілер синің хыринда чізе. Хакас тілінеңер пазып, аны ӧӧр кӧдірері, я, хакас тілінеңер пасча ол пір ниме, чуртаста аны сынап оңдайына кӧдірче, ол ікінҷі ниме. Пу тӧӧй нимелер нимес. Аннаңар Валерий Майнашев, мин ағаа киртчем, хазых иптіг полған, ол тӧлін хакас тіліне ӱгредерче хайди дее. Ноға ол чӱйленмес, ол аның кибелістерінде кӧрче. А пір декларированный кибелізектер, я. Ну, я, мин, ну, и чуртаста палаларын кізілер ӱгрет салбааннар. Ол идӧк кибелісті кӧрче. Декларированный кибеліс, алай ба хуйахтың, чурыхтың сын оңдайына пазылған, я. Тӱк кӧріңер, минің сырайыма пасчам Майнашев, я. Ол ответственность, позының сӧзі ӱчӱн, я. Ответственность теен орыстың чоохтанчам, че ол нандырығлығ ниме, я, кізі чӱйленминче. Хайди-да піди, вот хакас тілінің кибелістерінеңер, я, хакас тілінеңер хакас поэттері нимені пасча. Но мин паза ещё пір нимені сағысха кирчем, Габдулла Тукай, татар поэті. Аның тӧреен тілі пар, ол прайзы аны пілче, мин татар тілінең Интернетте пар ол. И матур тіл. Іткем-іткемнің тілі. Дүниеде кӧп нирсе пілдім син туған тіл арқылы. Иң ілік пу тіл пілен іткем пічікте кӧйлеген, и анаң андар мин татарнаң хомзынысха чоохтирға вот ундут салтырзым, я, мин аны хакас тіліне тілбестеп кӱстенген полғам, ниме дее, я, тӧреен тілім, хынған тілім, пабамның, іҷемнің тілі, анаң андар, я. И кибелісчілер, поэттер, пілдістіг, олар чоохтанчалар, ол хаҷан даа, ол кізінің иң артых нимезінеңер. А кізінің иң артых нимезі ол сӧс, кізінің сағызы. Кізінің сағызы ол сӧстең сыбыра палғалыстығ ниме. Аннаңар, хайди дее, мин сағынчам, пу тіл кирегінеңер чоох парза и парчатса, пурнада кізілер айланчалар кибелісчілернің хайдағ-да чуртаста салылған чайаачы тоғыстарына, я. Ну, поэттернің кибелістері, я. И хайди дее кӧріп одырарға кирек, хайди сынында олар тілінең айғазып, чуртаста тӧлін ӧскір салғаннар, паза кӧніктір салғаннар хакас тіліне. Аны кӧрерге кирек хайди дее, аны паалирға кирек хайди дее. Че алғыс ползын, кем кӧрген, я. Пу кӧрігні, мин тоосчам. Сурығлар полза пазыңар, ӱндезіглер полза пазыңар, я. Ӱндезігде мин нандырам.